Telkomcel fornese internet úniku ba Servisu Protesaun Sivíl, hodi disemina informasaun ba povu Timor-Leste kona-ba dezastre. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis hateten, Autoridade Protesaun Sivíl hola parte iha sistema seguransa nasionál, ho misaun atu proteje no serví povu Timor-Leste. Tanba ne'e, ohin asina protokolu kooperasaun entre Protesaun Sivíl ho Telkomcel, atu fortalese kooperasaun, ho objetivu prinsipál atu disemina informasaun kona-ba antisipasaun risku dezastre ba povu Timor-Leste via SMS Telkomcel. Bazeando Lei Seguransa Nasionál, Lei Sistema Seguransa Nasionál, Autoridade Protesaun Sivíl faz parte Sistema Seguransa Nasionál. Tem missão para proteger e servir o povo timorense. E hoje, com o protocolo entre Autoridade Protesaun Sivíl e Telkomcel para cooperação, fortalece a cooperação e tem o objetivo para diseminar informação sobre antecipatório risco de desastre para o povo timorense, muito importante. E esta cooperação para garantir diseminação de informação para todos os povos timorenses, para ajudar timorense e prevenir o risco de desastre em Timor-Leste. E hoje, nesta cooperação, para garantir sustentabilidade de desenvolvimento do país e garantir bem-estar do povo timor-leste. Aleinde ne'e, kooperasaun ne'e mós atu ajuda povu prevene risku dezastre sira. Enkuantu Vise-Prezidente Finansas Telkomcel, Dedi Edward agradese ba Protesaun Sivíl fó konfiansa ba Telkomcel atu oferese liña telekomunikasaun. Kami mengucapkan pertama, mungkin primeiro kami dari Telkomcel mengucapkan terima kasih banyak atas kepercayaan dari rekan-rekan APC dan seluruh jajaran pemerintahan, sehingga hari ini signing MoU antara Telkomcel dan APC untuk meneruskan informasi ke publik bisa kita lakukan. Seperti yang sudah dijelaskan tadi di awal, bahwa kami akan memberikan support, memberikan SMS broadcast kepada semua subscriber kami. Yang kedua, kami juga memberikan platform media sosial, baik itu melalui FB, dan yang terakhir, ini juga sekaligus sebagai salah satu kekuatan produk kami. Sampai hari ini kita masih punya kemampuan untuk kuliah gratuita, gratis berbicara. Voice kita masih. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.